Yn gyntaf, ar am. Helo, Jerry Hunter dwi. A Richard Wyn Jones ydw i, a da chi'n gwrando ar gyfres arbennig o bodlediad yr Hen Iaith. Podlediad lle mae'r Americanwr yma o Cincinnati, Ohio, sy'n bellach yn athro Cymraeg yn Brifysgol Bangor, yn ceisio ddysgu rhywfaint arna fi, sydd yn fachgen o ganolbarth Ynys Môn ynglŷn â cyfoeth llenyddiaeth ei iaith ei hun. Ac yn y gyfres arbennig, da ni'n edrych ar y syllabus lefel A. Felly, Jerry, be da ni'n mynd i wneud y tro yma? Wel, da ni'n trafod un arall o Awdl y Gododdin, sef Canu Aneirin Awdl 24. Pedair ar hugain, lle da. A wedyn i grynhoi, o ran y cyd-destun, y Gododdin, mae'n gerdd hir neu yn gyfres o gerddi cysylltiedig, pob un yn marwnadu, cyfres o farwnada yn galaru dros filwyr fi farw mewn brwydr yng Nghatraeth. Yn yr hen ogledd, ti'n cofio? Ie, wel, Cytraeth sef Catterick, bellach, sydd yn yng ngogledd Swydd Efrog, sydd yn le mawr efo'r fyddin Brydeinig erbyn hyn. Ac wrth gwrs, oedd mamiaeth Gymraeg yn cael ei siarad yn y parthau hynny, wrth gwrs. Yn sy'n bellach yn Ne'r Alban a Gogledd Lloegr, yn yr hen ogledd. A dylwn ni ddweud gyda llaw bod yna benod, gennym ni benod yn y gyfres arferol yr Hen Iaith ar y Gododdin, reit ar y cychwyn, dwi'n meddwl. Os ydych chi eisiau clywed mwy. Os ydych chi eisiau clywed mwy, ie. A mwy o jocs o rhywbeth hefyd. Reit, ond mae'n ddyfrifowawn hefyd. Reit, iawn. Felly, mae'r awdl mae'r gair awdl yn perthyn i odl, felly mae'n un gerdd neu un ddarn o gerdd gyda'r brif odl yn strwythura'r peth, ynddo. Ac marwnad sy'n yma unwaith eto, ond yna ni drafod y dyn sy'n cael ei farwnadu yma nes ymlaen. Ond o ran y cyd-destun ynddo, os ydych chi'n darllen y Gododdin gyfa, ydych chi'n cael mwy o syniad am y stori gyfa, ynddo. Bod y milwyr 300 ohonyn nhw wedi gwledda yn y llys, y fyny yn gwmpas beth sy'n Nghaeredin heddiw, mae'n debyg cyn mynd lawr i beth sy'n Catraeth yn Lloegr heddiw, i ymladd ac fel digwyddodd, mi lladdwyd pob un ond 3. Pwy ddyn nhw'n ymladd yn ei herbyn, Jerry? Wel, mae'n gwestiwn cymlaeth. Y darlun traddodiadol yw yn erbyn llwytho'r hen Engl-Saxoniad, yr hen Saeson. A mae yna haneswyr mwy diweddar sydd yn meddwl bod y darlun fwy cymlaeth a bod yna frythoniaid y Saeson ar y ddwy ochr o bosib. Dwi'n eisiau cwffar hynna, mae'n chwalu'r y fydd genlaetholgar. Ond byw yn ei wneud hynny. Yn union. Ond, be bynnag, oedden nhw'n cyn mynd i ymladd, a dim yn deud hyn yn y gerdd hon, ond yn y cyd-destun mae'n werth gwybod hyn, mi oedden nhw'n yfed medd, hen ddiod, alcoholic, oedd yr hen Gymru yn hoff iawn. Dwi ddim yn siŵr bod hyn y paratoad gorau ar gyfer brwydr a dweud y gwir, meddwi'n racs. Ond mae medd o ran dall pwysigrwydd medd yn yr hen ddiwylliant Cymraeg. Mae pobl heddiw, os ydych chi'n yfed gormod o alcohol, ydych chi'n meddwi. Yfed gormod o fedd o ddistur. Ond mae'n dweud, mewn rhan arall o Gododdin, mae'n sôn amdano nhw yn cael y medd gen i harglwydd. A mae'r medd, y ddiod yma, mae rhyw fath o arwydd yn symbol o'r berthynas rhwng y milwyr a'i harglwydd. Mae'n rhoi medd iddyn nhw yn y llys, ydyn nhw'n cael rhyw ledd, parti mawr yn y llys. Symbolaidd. Ie, symbolaidd, a mae rhyw ystyr yr y peth. A mae'n y linell, er enghraifft, glas fedd i hancwyn, gwenwyn fi. Medd ffres, glas i hancwyn, oedd yn ei porthi, yn ei bwydo, ond gwenwyn fi, achos o'n yfed medd cyn mynd i frwydr, a fel digwyddodd hi bu farw bron pob un ohonyn nhw. Ond wedyn maen nhw'n sôn am farw fel talu medd, talu am dy fedd, felly rhyw berthynas yna. Ond nes i'ch bach o'r gyd-destun ar gymdeithas arwr o hynafol y deilliodd y gerdd ohoni o ran y Gododdin gyfa. Ond dyn ni'n canolbwyntio ar un awdl yma, 4 ar hugain, prif 24. Ac ti eisiau darllen cwbl o ddilyn jyst i glywed sôn y farddoniaeth, a wedyn ni egluro ychydig bach. Arwr ardwy ysgwyd o dan ei dalfrith ac ail tyth o'r wyddan. Bu trydar yn airfre, bu tân, bu ehyd ei waew awr, bu hian, bu bwyd brain,
bydd i fran. Na fo, yn bwerus da. Ti'n dall ambell air, dwyt da? Wel, a dwi hefyd yn deall arwydd y cad brain. Os ti'n fwyd i frain, di bethau ddim wedi mynd y ddain. Na, union. Dwi'n deall digon am barddoniaeth yr hen Gymru ddeall hynny. Union. Ond hefyd da, mae'n bwysig sylwi ar y gair cyntaf yn y gerdd. Arwr. Ie, yn union. Sydd bin, dyma gerdd am arwr. Yn hynny o beth, mae'n crynhoi yn syml iawn, dydi. Ond mae hynna'n rhywbeth efo pan wyt ti'n canu clodydd rhywun sydd wedi marw. Mae pawb yn arwr yn dydi, yn y math yma. Ond mae hyn yn arwyr go iawn, Richard. Milwyr Gododdin, reit? Ond mae marwnad, dyna rhan y peth marwnad ydy weithiau gorgamol. Ond nid fyma. Nid fyma, na, oedd hein yn... Arwr, da. A wedyn ardwy, mae'n gallu golygu am ddiffyn, ysgwyd, tarian, fel y milwr yn fe tarian, fel rhan o'r arfwisg, ysgwyd. O dan i dalfrydd, mae'n debyg tal fel talcen, da? A hwrach yn frith, gan fod i wallt wedi britho, fath ni'n dweud, chydig bach yn hyn ag i gynoed, y gwallt i britho. Hwrach, oeddwn ni'n trafod, mewn penod arall, yn trafod yr awdl gynta, marwnad i Owain fab Maro, oedd yn ifanc iawn, oedd yn rhy ifanc i brodi, ond eto bu farw yn y frwydr lly. Ond mae'r dyn hwn, bach yn hyn, mae wallt wedi britho, felly ni'n gweld rhyw gwahanol filwyr o wahanol oedrana yma. A wedyn, ac ail tyth o'r wyddau, mae ail yn gallu golygu mewn Cymraeg canol fatha yn debyg i, tyth fatha symudiad, symud yn gyflym da, a gorwyddan ceffil, felly oedd o'n symud yn gyflym fel ceffil mewn ffordd. Chwym fel ceffil. A wedyn bu tridar yn eirfre, wel, ti'n dall y gair tridar, a fel mae'n gwybod chydig bach wahanol, sŵn adar, a mae'n golygu twrw da mewn ffordd. Nid tridar adar bach, ond tridar fel twrw da. Mae storm bron. Ie. A mae air fe. Mae air yn golygu brwydr lly, a bryn, felly oedd o'n dwrw, oedd o'n llawer o sŵn ar fryn y frwydr, rhywbeth fel y. A wedyn bu tân, a ti'n dall hynna. Bu ehyd ei gweuwawr. Ie, so gweuwawr, lluosog, hen lluosog gweuw ffyn, da. Gweuw ffyn. Be di ehyd y fyna, bod o'n hedfan? Cyflym. O, cyflym, oce. Cyflym, da. So, bu cyflym i weuw ffyn, da. Oedd o'n taflu i weuw ffyn yn gyflym, neu be bynnag lle, da. A bu hian, mae hian yn golygu llachar, disglair, felly oedd o'n hardd, oedd o'n ddisglair yn ei arfwys gyda ymladd yn gyflym, da. Felly, dyn ni weld o, mae'n llinellau crynhoi iawn, rhyw ddarlun gweledol ohono fo, yn da. Dyn ni'n gweld mae'n ddyn sydd yn hwyrach yn ganol oed, mae'n dal yn gry, mae'n arwr, mae gyda fo i arfau rhyfel i weuw ffyn, da. Mae'n gyflym, ond wedyn y llinell ryfeddol o bwerus honno, bu bwyd brain, bydd i fran. Ac felly, mae'n cael ei ladd, a felly mae'n mynd yn fwyd i'r brain sy'n dŵad i faes y gad i bita cyrff y milwyr. A mae'n dweud mewn dwy ffordd wahanol o'r un llinell, bu bwyd brain, a dyn ni'n clywed hynny eto ac eto yn y Gododdin. Os ydych chi'n mynd yn fwyd i frain, ydych chi'n cael lladd mewn rhyfel. A hefyd, ystyr bwyd o brain yw lladd a gelynion lly. Felly bu bwyd brain hefyd bydd i fran, achos oedd o'n fwyd. Hwna sydd yn cael i'r ddweud. Hollol. A wedyn, nawn ni neidio lawr cwbl i'r eillad, llinell yna, beirdd byd barnant wyr o galon. Felly mae llinell yna'n bwysig iawn, dwi'n meddwl, achos mae'n sôn am swyddogaeth y bardd wrth ni astudio canu Aneirin, ac mae'n gyfle ni feddwl am be oedd y bardd yn neud, beirdd y byd, maen nhw'n barnant, maen nhw'n pwyso mesur, asesu gwir o galon, dynion dewr, dynion o galon, a dyna be mae bardd yn neud, mae'n canu mawl, mae'n canu clod, ac yn cofio yn achos yma, milwyr sydd wedi marw ar faes y gad, mae o'n creu rhyw gofhad, rhyw gofeb mewn ffordd trwy gyfrwng geiriau, sy'n rhoi rhyw ddarlun o'i gwerth nhw fel
fel dynion. Ie, fel bod bobl yn unfed ganrif ar 20 yn clywed am bobl yn y 60 ganrif, meddwl am hynna. A barn Aneirin amdano nhw. Felly mae'r llinell yna yn mynd â ni, mewn ffordd, allan o'r gerdd i feddwl am swyddogaeth y bardd a gyfansoddodd y gerdd hon. A rhywbeth pwerus iawn. A wedyn, neu lawr cwbl i mi eto, y cwpled yma, gorgolches i greu, seirch, Buddfan, Bleiddfan, dihafarch. Wanta, dyna... So be mae hyn yn golygu, achos dwi'n drysu rwan. Wel, dyn ni'n cael ei enw reit ar y diwedd. Buddfan, Bleiddfan. Dyma ei enw lli. Ac hefyd, mae'n dihafarch sy'n golygu am dewr. Felly, Buddfan dewr, Bleiddfan. Felly, mae'n dewr. A'r llinell gyntaf yn wir, y gair cyntaf yn y llinell gyntaf yw arwr. A dyn ni'n clywed gyda'r gair ola i fod o'n ddewr, dihafarch. Felly dyna rhyw grynhoi mewn ffordd, y ffordd mae'r bardd hwn yn y byd, Aneirin, yn barnu dyn o galon. Fel yn y llinell yna beirdd byd barnant wir o galon. Mae'n ddewr ac mae'n arwr. Ond hefyd y llinell ola ond un, gorgolches i grau i seirch. Wel, golchi, y ferf golchi, golchi. Mae es yn y ferf yn y trydydd unigol gorffennol, felly golchodd heddiw. Fel mae crau yn golygu gwaed. Felly golchodd i waed i seirch. Seirch yw arfwisg. So, golchodd i waed i arfau. Dyna y llinell ola o'n un cyn i ni gael ei enw. Dych chi'n gweld o'n farw a'i waed yn pistillio allan yn golchi i arfwisg. Dyna un o'r pethau sy'n ddiddorol i fi, Jerry, ydy does na ddim ceisio celu erchystra gwrthwyneb. Mae'n arddangos y weddwydlyd ar ymladd, ydy? Yndi, yn gwbl gignoeth. Mae gen ti'r arwriaeth o'r bobl hardd, y bobl sydd yn mor fedrus yn ymladd, ond serch hynny, da ni'n gweld i cyrff nhw wedi'w malu ar faes y gad. Ond maen nhw'n cael eu cofio oherwydd y farddoniaeth yma, da. Reit. Oce, wel, mae hwnna di fysodro i eto. Diolch ti, Jerry. Diolch i chi am wrando. Gobeithio bod hynny wedi bod o fydd. Diolch i Richard Martin sy'n recordio hyn. Da ni'n ddiolchgar iawn i'r Llyfrgell Genedlaethol yma yn Aberystwyth sydd wedi gadael ni ddod yma i recordio yn yr adeilad ysblennydd hon. Pwy arall da ni'n gorfod diolch? Wel, mae'r gyfres arbennig hon o'r Hen Iaith ar gyfer disgyblion lefel A. Mae'n cael ei chreu gan Ysgol y Gymraeg, Prifysgol Bangor, gyda chefnogaeth y Coleg Cymraeg Cenedlaethol. Dyn ni hefyd yn ddiolchgar i Cybac am drafod y sylwbws efo ni. Ac unwaith eto, dyma ni yn y Llyfrgell Genedlaethol yn y lle hyfryd hwn, lle mae yna lawr o drysora llenyddol a genyddol. Felly, diolch am wrando. Cofiwch bod ni ar gael drwy, lle dyn ni ar gael, yr holl ffrydiau podlediadau. Ond o'r am yn gyntaf. Da ni ar gael am yn gyntaf. Da ni ar gael ar YouTube, os da chi eisiau gwylio ni. Mae yna lwyth o benodau eraill yn trafod gwahanol agweddau arluniaeth Gymraeg sydd ddim yn rhan o'r sylwbws. Os da chi o diddordeb, gerwch chi wrando yn fyna. A dwi'n meddwl, Jerry, gyda hynna, hwyl am y tro. Hwyl fawr.